Sari kaham khapangni takhuk tei bukhuk song. Haino hai Kok Tripura o jorani kok panda o tini haino hai chwng tabukni wng tong jorani update no twi kok salaini bagwi no o jorani kok panda tubui ma phaikha takhuk tei bukhuk song. Chwng jotono saimano Tripura haste ni koktwma, Tripura haste o miya o khorok chinwi haino hai corona positive manjakmani 138 Battalion Johornagar Ambassa camp ni battalion ni borok manjakmani yagulo no tabok kwbangma jowan rokno jotono no sak nainani tang bwtang khaijagwi tongo, phiyaba sak nainani tang bwtango tini kebengmung kisa achaikha Ambassani lukurok. Aroni kaisa PHC Health Center o borokno jotono no Johornagar ni BSF 138 Battalion ni jotono no borokni swab test khainani borokno sak ham nainani tang bwtang nahar thani lukurok, a amchaini lukurok borokno soiya wngnai, sak ham phunuknani soiya wngma bai a jaga o lukurok tei police ni bisingo kisa kok banglaimani chwng patimung nukha, phiyaba ulo yagulo police naimwthangni adongrok a kono lukurokno norwi rohorma bai yagulo abo hai kono patimung wngliya takhuk tei. Hinkhe sarik swk tini horo haino hai update wngnai, khorok bwswk tei manjak phika, manjakya bwswk, khorok bwswkno quarantine o rohorjakha, aborokno twiwi sari horo teisa update phainai. Chwng tongmungno important update hinkhe norokno chwng rinai, important update kwrwi hinkhe chwng norokno important update riglak, phiyaba takhuk tei bukhuk song tabuk se jatwi chwng jeta saimanmani abono jotoi 12 jona plus dui jona, 14 jona tabuk quarantine o tongo, 14 jona chini oro corona positive tongo haste Tripura o. Thasingno ang samani Ambassani Chandraisora PHC Health Center o borokno sak naina hwnmani lukurok kasolaimani bagwi aro jwngjal achaimani. Obo wngkha tinini corona virus ni status tei Gumoti Hangkorni status hwnkhe Gumoti Hangkoro raida 144 raida phnang rijakha takhuk tei bukhuk song. Chwng koktwma saimanjakha Gumoti Hangkoro ni, Gumoti district ni lukurok 144 a jagao lukurokno belai kheno samung nangya khe hor, sarikni 7ta ni simi phungni 7ta jora thang laiso ta khaidi hinwi sajakha, hangkor phani phaising twi tei 10 bosorni cherai rok tei 65 above o chakra rokno ta se nokni ta ongkharidi hinwi sakhlaimung rijakha, face nini mask cover, face cover compulsory khai rijakha 144 raidani bisingtwi. Hingkhe khe tai kisu kisu rokno, lukurokno transport malkhung kwchaphurugo social distance khai thang phai khainani bagwi nini Ministry of MH, mane Ministry of Health and Family Welfare ni je saklaimung raida tei lukurokno thang laiso khainai non, hwnkhe non sector o samung tangnai rok, non organized sector o samung tangnai rokno khorok bani se kwbang khe samung tangya khe tongnani bai kobok jakha hangkor phani phaising tei tai lama rogo borok lukurok tong tong thano khuptwi khibinani, khuptwi musunani, kuchuknani abo hai rokno ta khaidi hinwi saklaimung rijakha tei lukurok tong thano chuak nwngnani, kuai chanani, tei gutka chanani, tobacco chanani abtwi rokno bo haino mwthak di hinwi saklaimung rijakha. Phainai 17 tarik May jora o hangkor phani phaisingtwi, Gumoti hangkor phani phaisingtwi o saklaimung rijakha takhuk tei bukhuk song. Hinkhe phaidi chwng tini kaisa important chinthani koktwma phai sokpaikha. Tripura hasteo 33,000 phatarni samung tangnai lukurok kwchai tongnairokno Tripura hasteni borokno ri rohornani special train bai aboni bagwi bo tang bwtang naharkha Tripura sorkar. Aboni bagwi Tripura sorkar phatarni kwchai tongnai Bihar, Jharkhand, Uttar Pradesh, Assam, West Bengal, abohairokni chini oro samung tangna bagwi kwchai tongnairokno North East Frontier Railway ni bisingtwi Railway ni General Manager bai Ministry of Railway tei nini General Manager bai kok salaimani bisingtwi kaisa committee khaui, motha khaui borokno Tripura hasteni borokni jani ja nogo ri rohornani bagwi tang bwtang naharjakha. Aboni bagwi khorokbrwini kaisa committee bo haino khajakha. Principal Secretary Shri S R Kumar, bo member swnamjakha. Deepa Nair, Special Secretary, Gov of Tripura, bono bo member swnamjakha tei Taposh Rai, Labour Commissioner, bono bo o mothani adong swnamjakha tei Ajit Debnath, Joint Transport Commissioner, bono bo oboni adong swnamjakha. Dakti dakti no borokno Tripura hasteni phataro ri rohorjaknai hinwi chini thani koktwma sokpaikha. Takhuk tei bukhuk song. Tabuk hwnkhe phaidi Tripura hani hasteni lukurok phataro kwchai tongnairok. Norokni bagwi bo haino chini thani kaisa nangmani information sokpaikha, belai khe koktwma kaham sokpaikha takhuk tei bukhuk song. Tamil Nadu, Telangana, Karnataka, Assam, West Bengal, Maharashtra. O kaidok state o, o soita state o kwchai tongnairokno Tripura haphang borokno bahai khe tubui man, tubunai aborokno tubui borokno tubunani bagwi kaisa committee khajakha, kaisa daityo rwjakha borokno naharnani bagwi. A bagwi borokni kaisa kaisa state ni bagwi khoroksa khoroksa lukurokno, khoroksa khoroksa officer rokno barja yapharjakha. Hinkhe khe je state rok, soita state bade kubuni jaga tongnai rokni bagwi tei khoroksano alada khaiwi barja yapharjakha. Puilano ang sanai, norok note khai mankha khe note khainadi khatao phone number tei bumung, takhuk tei bukhuk song, norok je je state o tongo samung nangnai tinini simino norok contact khaidi, contact khaiwi norok borok bai bahai khe phainai, bophoro phainai, train bai de phainai, bus bai de phainai, borok obo sorkar hoite borok bahaino hoitoba special train chwng miya rogo saklaima hai special train bai khe norokno tubunani chaitoknani naiwi tongo. Abohai chini thani koktwma sakhe puilano ang sanai Tamil Nadu. Tamil Nadu o tongwi tongnai takhuk tei bukhuk song norokni bagwi norokno naikolnai Shri Bikash Singh, AIS, Additional Secretary. Bikash Singh, AIS, Additional Secretary, Tamil Nadu o tongnai, Tamil Nadu haste tongnai rokni bagwi norok phone number nadi 03812412463. Haino hai 03812412463. Obo wngkhe Tamil Nadu hasteo tongnairok Bikash Singh, AIS Additional Secretary, borok norokno Tamil Nadu hasteni bagwi barja yapharjak kha. Tabuk ang sanai Telangana haste, Telangana, Sohodev Das, Secretary. Telangana hasteni bagwi barja yapharjak kha Sohodev Das, Secretary. Phone number swidi takhuk tei bukhuk song, 9436463781. Haino hai number ang sao, 9436463781. Obo wngkha Telangana hasteni bagwi Shri Sohodev Das, Secretary. Norokno bo naikolnai tubunani bagwi bahai khe norokno tubunai. Tabuk Karnataka haste, Karnataka hasteni bagwi Tanushree Debbarma, IAS, Secretary. Tanushree Debbarma, Karnataka hasteni bagwi Tanushree Debbarma, number 03812414252. Karnataka hasteni bagwi haino hai ang sao number Tanushree Debbarma, Secretary, 03812414252. Next, Assam. Assam hasteo kwchai tongnairokni bagwi borokno nainai Srimoti Soumya Gupta, Secretary, Soumya Gupta, Secretary, number swidi Assam hasteni bagwi borokni, boni thani barja 0381, 2418016, 03812418016. Tei next, West Bengal, West Bengal o tongnai rok, Kolkata ro tongnai rokni bagwi barja yapharjakha Apurbo Rai, Secretary Apurbo Rai, number 03810312943. Haini hai ang repeat khaio phone number West Bengal ni Sri Apurbo Rai, Secretary, 03812412943, o number o norok phone khaibai di. Tabuk next, Maharashtra, Maharashtra, Pune, Mumbai rogo tongnai takhuk tei bukhuk songrok, Maharashtra tongnai rok, Thane rok tongnai rok, norokni bagwi nainai Kiren Gitte, Secretary, Kiren Gitte, Secretary, boni mobile phone number 9436465984. Haino hai ang number sao, 9436465984. O number o phone khaidi. Tongmungno o kaidok state, Tamil Nadu, Telangana, Karnataka, Assam, West Bengal, Maharashtra ni badebo kubun haste rogo, Delhi rogo, Meghalaya rogo, ba nini Rajasthan rogo, Gujarat rogo, kubuni state rogo tongwi tongnai rok hinkhe borok hinkhe Debananda Reang, TCS, SHG Additional Secretary Debananda Reang, phone number sibaidi, kubuni state rogo tongnai rok 03812415044. Haino hai takhuk tei bukhuk song, 03812415044. Obo wngkha norokni bagwi help line, borok norokno tubunani bagwi haste haphangni phaisingtwi barja rijak kha. Takhuk tei bukhuk tinino o notification tikhlaijak kha haste Tripurani bwkhaktwi, Tripura haphangni bwkhaktwi, o notification norok tongmungno, obono o notification no jodi norok manna muchung hwnkhe ang chini Kok Tripurani page o bahaino obo ri rinai, norok Kok Tripurani Facebook page o bahaino o phone number rokno srai srai khe nai mannai. Takhuk tei bukhuk song, Kok Tripurani Facebook page. Hinkhe takhuk tei bukhuk song phataro kwchai tongnai rokni bagwi tei kaisa koktwma kaham, Maharaja Pradyut Bikram Kishore Debbarma bo tini 5 lokho taka phataro kwchai tongnai rokni bagwi chubanai hwnwi saklaimung rwkha. Maharaja Pradyut Bikram Debbarma bo saka, Tipra Mothani phasingtwi 5 lokho rang phataro kwchai tongnai tongmungno phainani bagwi ticket tanani rang kwrwi wngkha hwnkhe, norokno chubanani hwnwi 5 lokho taka chubanani saklaimung rwkha takhuk tei bukhuk song. Hinkhe takhuk tei bukhuk song, Maharaja Tipra Mothani phasingtwi bahaino norokno chubajaknai hwnwi tinino Maharaja Kirit Bikram, Pradyut Kirit Bikram saklaikha. Norok Bengaluru tongo takhuk Dinesh Debbarma. Bengaluru ni lukurok tongmano ticket khainani rang puisa kwrwi khe norok bono phone khaiwi chubachu sani mano. Dinesh Debbarma, Bengaluru, 8088028601. Takhuk Dinesh Debbarma, 8088028601. Chennai, David Reang. Chennai o tong takhuk David Reang, 9176625819, 9176625819. Hyderabad o tongo bukhuk Hamari Jamatia. Hyderabad o bukhuk Hamari Jamatia, 9581855201, 9581855201. Shillong o tongo Bibas Debbarma, Shillong o Bibas Debbarma, 8974903883, 8974903883. 3 o number o norok phone khai nai di. Phaidi Maharaja Pradyut Bikram Debbarma lukurokno tamo chubana hin saka, bo Facebook live khai abo bo chwng nai nai lenai bo lukurokno bahai bahai khe chubana hin bahai bahai khe chubakha. नमस्ते फ्रेंड्स। सबसे पहले मैं आप सबको दो या तीन चीज़ बताना चाह रहा था। आज हमारे त्रिपुरा के बहुत लोग बैंगलोर, चेन्नई, केरला, गुवाहाटी, शिलोंग, दिल्ली, महाराष्ट्र में फंसे हुए हैं। बहुत लोग मुझे रोज़ फ़ोन करके बोल रहे हैं कि हमें वापस आना है। मुझे लगता है कि ये हमारा कर्तव्य बनता है। It is a duty to get our people back to our state. Government, मैंने मुख्यमंत्री जी से खुद बात किया था, उन्होंने हमें आश्वासन दिया था कि वो कुछ कर रहे हैं, लेकिन मेरा एक पर्सनल भी एक दायित्व बनता है कि मैं अपने तिपरासा लोगों के लिए कुछ करूं और अपने त्रिपुरा के लोगों के लिए कुछ करूं। इसके लिए मैंने अपने तरफ से हमारे जो भी लोगों को वापस आना है, हम एक सिस्टम बना रहे हैं। मैंने अपने तरफ से 5 लाख रुपए मैंने डोनेट करने का प्लान बनाया है और मैंने तय किया है कि अपने तिपरा मोथा के थ्रू हमारे जो भी लोग बाहर फंसे हुए हैं, जो जेन्युइन केसेस है, जिनके पास सचमुच फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, बहुत लोग फाइनेंशियली ठीक है, वो ठीक है, लेकिन जिनको ज़रूरत है पैसे के लिए, वापस घर आने के लिए, तो एक सिस्टम बनाकर 5 लाख रुपए मैंने अपने तरफ से डोनेट किया है। और मैंने अपने त्रिपुरा के और त्रिपुरा के बाहर भी बहुत लोग हैं जिनके पास पैसा है, मैंने उनको भी कहा है कि हमारे संगठन में आप डोनेट करके हमारे जो भी बाहर के लोग हैं, जो फंसे हुए हैं, जिनको आना है, जिनके पास फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, उनके लिए, उनको मदद करने के लिए, उनके टिकट के लिए, उनको वापस आने के लिए हमें रुपया डालकर उनको वापस लाना चाहिए। ये मैंने खुद इनिशिएटिव अपने आप से लिया है। मुझे लगता है कि ये समय है, हमको दिखाना चाहिए कि हम अपने दोफा के साथ हैं, हम अपने कम्युनिटी के साथ हैं। ये समय नहीं है कि मैं उस पार्टी में हूँ, मैं उस दल में हूँ, मैं ये हूँ, मैं वो हूँ। ये टाइम नहीं है। दूसरा बात है कि मैंने ये भी देखा है कि बहुत लोगों ने हमें हेल्प किया है। किसी ने 100 रुपये देकर, किसी ने 500, किसी ने 700, किसी ने 2000। बहुत लोगों ने अपने सैलरी से मुझे रुपया दिया है। बंगालीज हो, चाकमास हो, देबबर्मास हो, रियांग्स हो, सब ने किया है। लेकिन मैं तभी भी आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि इस समय आप एक होकर हमारे कम्युनिटी के लिए काम कीजिए। Hinkhe takhuk tei bukhuk song jorani kok panda tabuk swk jora tei aswkno thinango taibuk obo hai khe update phaikha hinkhe chwng norokno update ri tongnai, norok nai tongmani bagwi belai kheno hambai teibo update manani bagwi nai tongdi Kok Tripura ni jorani kok panda norokno jotono khulumbaikha, hambai.